Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, maqmuiq-eu saevdzeuf lavpar-eu garkawv mae. Saevdzeuf laer aerngae tiqjawr-aq, jawr-ir taq-euq saevdzeuf jav mae. Saevdzeuf teu aqjox-aer ya lavpar-eu nga. Jawr-ir taq-euq saevdzeuf-aq, yawmuiq jeq khawf jav, yawdoer jeq khawf jav mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq-euq daefzir lafkhoer maqkaq, jawr-ir nyawq-ir taq-euq saevdzeuf ghawqmya jeq nae saev-awr dzeuf taq-euq saevdzeuf pyeuf-ir taq-awr jav-eu mae. Jawr-ir-euq tiqjeq na, maqnoeq gar jawr-ir-awr, tiqjeq na, yawr ya laejae-awr nae taef-aer nyawq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf lavmuiq lavpar-eu maqawq-a. Yawqha shaqjir yawnav pyurlarni janrnya-awr, khaqyuiq arbof byov-ir ni tsiqshawr geufnya lawnmr-aq, yawhaiq jeq taef-aer maqmr-eu, nawmaf khawf yawtsaq yawdawr jeq mr-eu siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr ghoe nar, maqmuiq-eu jeq jawr-ir taq-eu jeq-anr byaerdzae nya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr yani noeqtmq khar ya-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf nae yaftaq-eu jeq, arnavni yawshaef khanqsaer byav-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-eu mae. Miqyaer nae yaftaq-euq khoer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Khoer-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, jan-eu tsawrhaq deuq khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a laer aertaq-euq mae. Garkawv heu aqdui siqduq luf mae. Taqnoeq banq taqnoeq laeq narhaq sher. Aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-anr mur-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaq misheu-eu tsawrhaq, smrkhoeq smrghae ghae-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, heulof-aer mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiqghaq-iq maqya urler-a. Jeurlar ngae, aqdui Kali-anr maqsiq nya ngae, saevdzeuf heudeuq jawr-ir taq-euq mae. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq mawf mur mawf-eu nuikhanr jawr-ir taq-euq mae. Khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu mawf-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq mae. Smrkhoeq khoeq-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq mae. Jawr-ir taq-euq mirnae, maqkhoeq-aer maqsharni nuikhanr jav-eu mae. Jirbaq dawr-eu nuikhanr saevdzeuf jawr-ir taq-euq mirnae, aqmyanluf jiryaef maqbeur ni, yaciv yashir man-eu lof-aer man-eu jeq jawr-ir taq-euq mae. Aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqngaeq maqaer nar, maqsharni jawr-ir taq-euq mae. Smrkhoeq khoeqjawr tanrjoe joe jawr-euq saevdzeuf jawr-ir taq-euq mirnae, maqkhoeq-aer maqshar, maqjoe-aer maqshar-eu mae. Aerkhawf, Kali-anr ghoe-awr jan nar, jawr-ir taq-euq saevdzeuf heudeuq parnya mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawoer jeq dawqtawvluf byov-ir jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar parlar-eu mae. Maqmuiq-eu saevdzeuf yawoer jav-eu lof-aer, muiq-eu saevdzeuf yawshuif pyeuflar parlar nya mae. Muiq-eu saevdzeuf yawshuif pyeuflar parlar nya-eu-aq, Kali-anr ghoe-awr jan-eu tiqjeq taef mae. Jeurlar ngae, aqdui khawf maqmuiq-eu saevdzeuf heudeuq-euq lafkhoer jawr-ir taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf dzeur yaf-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu siqnya lar-euq baqdanae, Kali aqdui-anr iqbax tsiqshawr naeqlaf ghaq-eu mirnae, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ghaq-eu mae. Heulof-aer pyeuflarni, aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler ni janrnaeq laf ghaq-euq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae janrnaeq laf ghaq-eu mae. Jawr-ir-awr saevdzeuf pyeuf-ir-euq garma heulof-aer mae. Yagaq-awr yamawr-eu jeq sharnoeq-eu mae. Sharnoeq-eu jeq ngaeqdov tmrdov lef-eu mae. Ngaeqdov lef-eu jeq-aq, tiqpov-aq, mrdov lef-eu mae. Mrmr-aer mr-eu jeq jawr-ir-euq mae. Jawr-ir-euq jeq daqler shaw-awr pyeuf-ir-euq mae. Pyeuf-ir-eu jeq saevdzeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer lavpar nya la? Narhaq sher. Tiq, tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar-awr iqbax sharpyaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-awq. Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, muiqlar parlar ni nuima keuv-awr laejae-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr le-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuima tsiqshawr-eu baoq anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awq. Kof jeq tiqjeq-aq, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr ghaqler ni aqdui dzoeqdzaq yamr-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, ghaq yalar-eu cawqdeuq naeq-aer cawqcawq-awq. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr-awq. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, maqghaqler-euq khoerkeuvni taqnaq siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf-aq, aqjox-aer yalavpar-eu, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer yalavpar-eu lar laer aernar, tiq tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar mr-awr iqbax yashar pyaeq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr yif-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Teumirnae, noeqpov noeqpar mr-awr iqbax yashar pyaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer yalavpar ta laer aernar, guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-euq baoq-anr hawr-eu Miqyaer-euq ghaq-anr yaghoe mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 13, yawhuiq 6 yawnyir 13 lafkhoer-eu, iqbax murjur maeqnan taqbi ir laf, yawhaiq lafkhoer bijeur ir laf laer yashar-eu mae. Nawr guiqlanq sharnya ma laq? Nawr guiqlanq sharnya nar, mq hawr-eu mir-aq, nawq-euq aqlaf-anr anrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer yalavpar nya ta laer aernar, muiqlar parlar nyani yawqhar yawqha nuima keuv-awr yalaejae-eu mae. Yawqha maqlaejae nar, yawqha maqmuiqlar maqparlar nya-a. Yawqha muiqlar parlar-eu jeq-aq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuima lafkhoer ya'anr mae. Toeqshir toeqdaef pyeuf-eu jeq-aq, yawqha-euq nuima hawr-eu nuinoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui dawqtawvluf-eu myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr tanqle luf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer, aqdui-anr tiqjawr sar-ir tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqdui aqyawf-anr durler ni aqdui-euq saevdzeuf bi parlar luf mae. Saevdzeuf yawmuiq jeq bi parlar luf-eu mae. Nuima paer-eu, nuima dav-eu, aqcawq-anr yawdoer jawrmawf-eu, jawr-ir taq-euq saevdzeuf heudeuq-anr, nymq-mr nae aqdui byaercaev yacaev mae. Aqcawq-anr dawqdoer ngaeqda-eu jeq hawr-eu, jawf duidui-eu dawq ngaeq-eu jeq, aqdui-euq khaqmae lafkhoer nae taqpar bidov lar. Tiq ghaq tirghaq jaqmyawf myawf-eu jeq khawf taqpar bidov lar. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima yawoer khawr-eu, mr-eu shar-eu saevdzeuf yawoer jeq-anr laejae ghaq-eu mae. Nuima yawshuif-eu saevdzeuf-anr Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima yawshuif-eu saevdzeuf-anr Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dmpar ghaq-eu mae. Heu-aq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui tiqbyan tiqlof bisiq nya lar-eu gharduq mae. Aqyawf-euq arghaer saevdzeuf lof-aer durlar nyani, aqmyanluf yawshuif bi parlar luf-eu tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf nuima yawoer siq laejae yaf-awr, nuima yawshuif siq dm-awq. Oeq jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf par nyani aqjox-aer yajanr ta laer aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer tiqbyan ni bijawr le-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-awq. Shiqshaq jir nuikhanr saevdzeuf-eu maeqnan taq caw tae-ir. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaq ler-a. Heulof-aer dur-eu mae. Yawshaef khawr-eu yanryanr heu nyiq jeq tiqgar taef-aer jav nya mae laq? Maqjav nya-a. Yawshaef lar ur nar, yawyanr byov-ir. Yawshaef dov-ir nar, yawyanr anrlar-eu mae. Teu nyiq jeq maqgawv nya-eu lof-aer dur-eu mae. Yawyanr-anr yawshaef keuq anr ghae nar, yawyanr aqgar byov-ir-eu aqdui maqsiq maqmawr nya-a. Aerkhawf, yawshaef keuqdov ghae nar, tiqpov taef-aer jarpyuq ni yawyanr parbyan lar shaw-eu mae. Aqgar nae urlar-eu aqdui maqsiq nya. Teugar durni, Miqyaer Yawsanr khawf, shiqshaq jir nuikhanr-anr maqtsaq ler. Shiqshaq jir-eu nuikhanr khawf, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaq ler-a. Heu nyiq jeq tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, aqdui yawqha kharmr mawf-eu jeq maqmr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae nar, aqdui-aq, yanrdawq khofdawq-eu uqmov maqpar jawr-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-eu gardeuq-aq, heudeuq mae. Heudeuq-aq, shiqshaq jir-euq saevdzeuf nuikhanr jawr-ir taq-euq jeq byacaevni mawrlar-eu jeq mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer juftaf joetaf-eu jeq mr-eu, jirbaq dawryaef-eu heulof-aer ghae-eu jeq mr-eu jeq-aq, heulof-aer ghae-eu jeq-anr mr-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq saevdzeuf jeq maqpar-aq siq. Teu-aq, nawmaf-anr bicawv-ir-eu taefmae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar-awq. Jaceuq-eu sanqbof garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq garkawv, guiqlanq saflar paw-euq cardawq garkawv, tiq ghaq tirghaq ja ur ja sawr-awr ghaq bif-awr, nuima lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, jaceuq-eu cardawq deuq-anr car-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf gharduq Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq maqmuiq-eu jawr-ir taq-euq saevdzeuf-anr aqjox-aer parnya ta laer aernar, nuima tsiqshawr-eu baoq anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr yaghoe mae. Miqyaer-euq dawq khar maeq-eu lof-aer yadaef mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 9, 119 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, yaqguq tiq ghaq yawmuiq yawshawr shawr-aer aqjox-aer yadaef nmr laer aerngae, Miqyaer nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr yadaef-eu mae. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr sarjax yif ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqya byaerdzaeni cawba naeqlaf. Ngar nawq-anr maqya mrbanq ni, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr nuima lafkhoer pi ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-anr nawq-euq garma maeqnaeq laf. Nawq nae biflaf-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf ngar guipov pov ma. Pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu navmaqtser, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr gaq ma. Ngar nawr maeq-eu tsov-eu dawq-anr dzawgeuf ma. Ngar nawq-euq garma-anr sharsawr ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqngaer laer aer-eu mae. Kov jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr ghaqler ni dzoeqdzaq yamr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqcawq-anr dawqmaeq maeq-eu ghaq geufluf-eu khawf, yawqha ghaq Miqyaer-euq maeqshi smq ir-euq tsawrhaq maqya pyeuf-eu gharduq, ngar ngaq-euq ghawrmawr ghanrlarni, yawqhar yawqha ter ter-aer yufluf ma laer aer-eu mae. Aqdui aqcawq-anr maeq-eu ghaq geuf nar, yawqha maeq-eu lof-aer yawqha ghaq yadaef caw-eu mae. Yawqha tiqjeq maeq-awr, yawdaef tiqjeq daef nar, yawqha nae maeq-eu khoer gardanr maqtsoeq-a. Aqcawq jovgeuf duq maqpyeuf-a. Teumirnae, yawqha aqcawq-anr dawqmaeq maeq-eu ghaq geuf-eu khawf, yawqha ghaq Miqyaer-euq maeqshi smq ir nar, yawqha ghaq aqjeq gardanr par coeq la. Teumirnae, maqmuiq-eu jeq jawr-ir taq-euq saevdzeuf-anr ghaqler ni yaf jif-eu mae. Siqjeq tiqjeq ghaq yalar-eu cawq deuq naeq-aer cawq ya cawq mae. Cawq maqmuiq-eu naeq-aer cawq nar, nawr yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr khawf maqmr nya-aer, nawr khawf cawv-ir taef-a. Nuima yawshuif deuq hawr-eu yawhaiq deuq mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taqcawq-awq. Nawr khawf khoerlof-aer pyeuflar-awr, maqdaef par nyani pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr aqjox-aer javlav muiq ta laer aer nar, yaef jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr mae. Yawqha-euq nuinoeq-anr nyaef-awr Kali-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq aqdui-anr yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftsaq daeftsanr paq-aer ghae-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, saevdzeuf heudeuq aqdui-euq lafkhoer yabi anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq muiqlar nyani aqjox-aer yajanr ta laer aer nar, maqghaqler-euq khoerkeuvni taqnav siq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 16, yawhuiq 24 yawnyir 16 lafkhoer hawsher heulof-aer aer-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq armyav pov-aer coq-ir khawf par turlar nya mae. Aerkhawf, guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, nuima maqdawr-eu tsawrhaq luq-ir saer-ir-eu mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvle-eu khawf, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-euq Kali-anr ghoe-awr ciqdaq coer ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Teugar durni, jan-eu Kalizaq aqsurghaq maqkaq, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr muiq-eu saevdzeuf pyeuflar nyani, maqghaqler-euq khoerkeuvni Kali-anr ghoe-awr ciqdaq-awr ghaqler ni laejae-awq. Noeqpov noeqpar-awq. Guiqlanq shar-awq. Yawsanr Miqyaer tiqbyan bijawr-awq. Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awq. Cawq yawmuiq naeq-aer cawqcawq-awq. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Maqghaqler-euq khoerkeuvni taqnav siq. Ghaqler ni laejae-awq. Kali nae biflaf-euq Kali-euq baoq-anr ghoe-awr, muiq-eu saevdzeuf bipyeuf lar-awq. Dawqtaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqliq pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr gui-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae-awr caw tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, daef jeq-a, tsaqler dzoeqler nya-awr, gawvler gmler nyani, lirmaeqhu paw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Aqmaeq yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi navmae, aqdui daefzir-anr tavmae yawq. Aqmaeq yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi navmae, aqdui daefzir-anr tavmae yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer zawr ghae nyani. Aqmaeq yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi navmae, aqdui daefzir-anr tavmae yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui